Praise the Lord to everyone. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha. God is seeking. Kahwange yamnang. God is seeking for you. Kahwange nang yamnang. My dear brother and sisters, Tüokenpu nyanao jenaolan. In the book of Psalm, chapter 53, verse 2, Psalms 53 verse 2 me iwa. It is written, "The God looking down from the heaven and seeking all mankind." Kahwange hatüo me nyan yang ngohpu. Kahwange i wangdang ahngching me kahtoknyu üshei i yaktoilan te, i yaktoi kahtalan te yampu teman ngenang. Among millions and millions people, Mapu kahtoknyu me millions, millions kahtalan ngohnang. Among your village, Teman nyoijing me, wak jing me. Among colonies, Hüyange colony me. God is seeking. Kahwange teman te yamnang. The word of God clearly says that He is looking down from the heaven and seeking all mankind. Kahwang ngao me jao she teman te nyanyang ngohnang. Iye wangdang ahngching me ngohyange kahtoknyu üshei te iye yampu hipak iye i kahtalan tangme yampu hatüo nyanpu teman te jao she teman Kahwang ngao me ngenang. Do you know what kind of person He is seeking? Nange hatüo me teman te shinge yah ok ya, nange shing ok ya ok ya, hangkipu kahta, ampupa hi hangkipu lam te iye kahta hatüo iye yahhupu she hatüo hanghipa lam me iye yampu she. Is there anyone who is ready to understand? Aoyo jingoya i mongjang yamme i ütingpa me yampu aoyo jingoya she i tongpu. Is there anyone who can understand? Aoyo jingoya, aoyo mong te onge i lu yampu ao jingoya she. And seeking God. Hüyange i hatüo ke kahta Kahwang yampu kahta jang i lu. Which generation we are living, there are thousand people who claim that they belongs to God. Teman generation teman hatüo kahtoknyu me teman-a mapu kahtoknyu kahtalan teman pongkümpu teman-a i kahta i hayim-e Kahwang hayim-e she teman-a yonge Kahwang ngao teman-a saki ne mengang. We also attend many prayer services. We also go to many revival services. Teman-o yong attend ne mengnang, yoppe kümpu nyoijing me revival service me, yoppe kümpu ampu nyoijing me jiapoi, teman-o yonge hatüo ke hipak phei me absent ünangpa hatüo ke attend ne mengpu teman kahtalan ngohnang teman-o. But what is our purpose? Hüyangpoi hatüo me teman ütingpa purpose-a, nang jing purpose, nang jing ütingpa müktak ke hanghe she. But I never says that that is wrong, that we keep some purpose in our life and go to God. Taowe numan te hatüowa wrong, hatüo Jesu ja she ipu yeje, teman-o hange ülam ja müktak pe, japa purpose japa. Angyange teman-e Kahwang shishao te peiye teman-e hatüo kati me teman attend ne mengnang. Because when you attend a revival service, that you may get healed, you will be healed. Hangjingne shipu ne meng kema teman-e revival service te teman attend ne mengnang. Nang leppu ja me nang takpu ne meng kema, ao tao hatüo revival service te ompu kaiye tao me ngohpu tak hei ten üshei meilak she nang ütinglakpu nang purpose phei peipu hatüowa nange, nang ütinglakpu phei peipu me hatüo nang tak-a meiye tamnang. We attend prayer service that something will be good in our life, we will get blessed, we will get job. Hüyange nang hatüo ünyu prayer center ne hange prayer nyoijing me nang hatüo ke attend ne mengnang something purpose teman-e hatüo. Tao hatüo nyoijing me omyange tao yonge Kahwang phei pha, phane pha jingne japu yoppu ne meng ma üte job tüoklak, ünyu tao hatüo tao üjing wish khongkümpu fulfill ne menglak she hatüo ke purpose ne mengpu phei nange müktak phei ja phei hatüo ke shonnang yange hatüo me fulfill nang okpu ngenang. Everyone is searching for God. Hüyange moilan kahtoknyu kahta üshei Kahwang te yamnang. With a purpose. Hatüo purpose ja phong angyange teman-e Kahwang te yamnang. It can be anything. Hanghe ne jiapoi hatüo ngohnang. But I want to encourage you. Hüyangpoi taowa hatüo phei nge she taowa numan te encourage ne mengpu. God will do for your life. Kahwange nang jingne linge tamlak. But there is something specific in the last days that God is seeking. Hüyangpoi hatüo üshei me specific kahta Kahwange yoi ne hatüo kahta Kahwange kahta mepu yahhupu jang ngohnang. Among millions and millions people. Mapu millions, millions kahtoknyu kahtalan tang me hatüo iye ülam ja yahhupu ngohnang. Who loves God. Aohe üte ütingpa me kennangki. More than anything. Hatüo üshei tang me shiyan yei she üte aohe kenpu she she Kahwang hatüopa yahhunang. God, whether you do, whether you do not do for my life, but you are the God. Hüyangpoi hatüo kahta ja noi hatüo ke, Kahwang nange üjingne üte yemei tamyahpoi, mei tamyahpoi nange üjingne, toimei yeling tamyahpoi, yeling tamyahpoi taowa nang jingne üshei tao nang jingne linglak kai she. Hatüo ke üshei nange yeling ya, ling ya she hatüo ke phanne pha jinge japu-a ütingpa kahta ngohya she hatüopa yampu ngohnang, Kahwang ipu tak ke hatüo ange ngohnang. Also have a desire to know God more and more, more and more, more and more. Hüyange teman Kahwang ngao shelu she, ünyu shelu she, shelu she hatüo ke yamlak hatüowa ngohya she hatüo yamlak. Because God has purpose for everyone. Hangjingne shepu ne mengwa Kahwange teman kahtoknyu hangko kahta üshei tangme teman te purpose japong i müktak ki japa angyange moilan hangko kahtalan te ngohnang. As today you are watching, God has purpose for you too. Tenyih nange lei ngohnang ke nang jing-o, Kahwange purpose ülam japa müktak ki ja nang jingne hatüo Kahwange lei ngohnang. How you will know the purpose? Hatüo purpose-a nang hangke taolak she, nang hangke shinglak she. When you go closer to God. Aope nang Kahwang shishao te ope yape hatüo me nak she nang shing oklak ngohnang. I want to tell you, prayer is not the one-way traffic. Tüokhei taowa numante ihupa teman-e yoppu-a lam jong ja ne yeje. It means only going, going, not coming something. Tüokhei hatüo teman-e lam ja te kem, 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 kem yange lei ye yepa hatüopa yeje. But I say prayer is a conversation with God. Hüyangpoi taowa numante ihupa prayer teman yoppu-a Kahwang phei hatüo ki tei ngaopu conversation teman-e tei ngaonang hatüo kipu nange ngaopu te jane yinang, tao ngaopu te nange jane yipu ki hatüo conversation ngohnang prayer-a. It means when I speak, Tüokhei taowa ngao ne meng kema. He also speaks back to me. I-o üte ngao yenang. Regarding my problems. Tao üjingne üjing problems share ne yenang. Regarding what we face. Taowa me hanghi face ne meng hatüo situation. It's a conversation. Hatüo khongkümpu conversation ngohnang teman tei ngaopu ngohnang. We speak, but we need to hear. Teman-e ngaonang hüyange poi hatüo nange ngaopu-a ünyu nangte ngao jane yipu hatüo jai yahlak wongpong. As many youths, they are crying to God, praying to God, "God, God, God, do this, do this, do this for me," and they don't want to hear God. Hüyangpoi mapu shaji kahtoknyu me teman-e leiwante kahtoknyu kahtalan mapu-a ünyei tangshimlan teman-e yonge yopnang ünyei ne teman tangshimlan teman-e Kahwang, Kahwang, üjingne tao lungpha, tao lungpha, teman-e ngao sha ngaonang hüyangpoi Kahwang mepu ngaopu i jing answer teman-e yejai. This is not our topic, but little bit I will be touch this part again. We will back to topic. Hatüowa üjing topic yeje hüyangpoi üjang hatüo ngaoyangpoi me ünyu üjing topic lei nilak. Some youths, they will keep some idols in their heart, means, "I want that girl, I want that boy." Kahta tangshim ütam-a hatüowa, hatüo sheko üjingne yahlak üne hatüo netan-a üjingne yahlak she ütam angyang ngohnang. Without knowing God's purpose. Hatüo Kahwang jing purpose ütingpa i yeshingpa hatüo ke yoi i meiye mongpu ki, jute mongpu ki hatüo ke. To hearing God, it's not a very big deal. Teman-e Kahwang ngao jailak jingne meiyang wanpu toi yeje. Our God talks yes for yes, no for no. Kahwange temante simple ngaonang, ta shepu mama ta, no, yes, no, hatüo hei inang temante. But we make our life so complicated. Hüyangpoi teman, üyanpa teman-e yong wan-e lingnang. We already know that's not God's desire, but we keep pushing God. Hüyangpoi teman hatüowa already teman shing ok, shing ya oknang, o hatüo Kahwange mongpupa yeje, Kahwang iye mongpupa lam yeje she. Teman-o easily teman-o shinge ya oknang hüyangpoi hatüo shingjang shinge no teman-e pushing ne mengnang hatüo te yonge ngangnang. Do you know God knows the heart? Tüokhei nange shinge oke teman Kahwange teman mongjang shinge ya oknang. You see only the person. Nange hatüo person, hatüo kahta nange hei ngenang. But God knows exact what's going on in his heart. Hüyangpoi Kahwange exact hatüo kahta mongjang me hanghi ngoh, yange i üyan ampupa he üyan exact hatüo Kahwange hei shinge ya oknang. God knows what will be your future. Kahwange nang future hanghi ngoikelak nang yaphan hangke ngetailak hatüo Kahwang shinge ngohnang. First, they will be meet together and they will be praise one another and they will get married to one another. Üwangne iman-e chingnyoinang, imi chingnyoiyang ja hei ja te yonge easy hatüo ke yi ngohnang. But later they regret. Hüyangpoi üküm ne iman-e regret ne mengnang. Many places we seen different kind of a case, evil cases are coming. Tüokhei ükan phei me teman hatüo case teman ngai wangpu teman ngenang, chingnyu nokshao yange mapu hatüo ki ngaipu hatüo yonge yemeipu yaphan ja teman ni okpu ngohnang. But God knows the heart. Hüyangpoi Kahwange nang yin ja she. Exactly, He knows the heart. Exactly, khakshupu hanghipa nang me hanghi ngoh hatüo Kahwange she. Who will be better for you? Tüokhei nang jingne aohipa khakshupu she hatüo Kahwange nang jingne ling. He direct talks, yes for yes, no for no. Kahwange teman te direct ngaoyang ngohnang. Ta she mo ta, she kema, she yes, no hatüo hei ngohnang. May God bless you. Moilan te Kahwang ngohnang. God is seeking. Tüokhei Kahwange teman te yamnang. What God is seeking? Hanghi Kahwange hanghi yampu she. Who is there to understand? Aohe-o chingoi-a ngaopong tame hatüo yah oklak a. Our God is that much mighty God. He share his heart to a small child like a Samuel. Tüokhei teman-a, teman Kahwange yong wongnangpu Kahwang ja ngohnang, iye teman te Samuel hatüo naha te ngaopu ja liye teman-e hatüo ki ngohnang. To hear God, we don't need a lot of doctrines and the teaching and the PhD. Teman-e Kahwang ngao jailak jingne, i ngaopong jailak jingne teman-e meiyang degree wongpong ye ji. Because what Eli cannot hear, Hangjingne hatüo Eli-e yejai okpu ngaopong-a, Samuel heard. Samuel, hatüo naha ja Samuel-e i jaiyangki. Sometimes that is true. What we know, the Balaam prophet did not see the angel of the Lord, but the donkey seen. Hipak hipak te teman-e lei yiwante hatüo Balaam prophet, hatüo Kahwang hipa ja, hatüo Balaam hipa ja noi, iye hatüo Kahwang jing shongyingpa angel i ang yok yangpoi, i ongyang taipu hatüo katu, hatüo donkey-a, hatüo i angel ipu hatüo ngepu. Teman-e hatüo pungao ngenang. I didn't say the knowledge is bad. Tao numan te hatüo knowledge-a ümei ja shipu yeje, teman jingne knowledge-o teman wongpong, knowledge-o wongpong ja ngohnang. It means we need to get educated. Hüyangpoi hatüo me teman-e hatüo me yong educated ne menglak wongpong yang. Read the word of God, study the word of God as much as. Nange Kahwang ngao yonge, nange Kahwang ngao yelakpe nange verse by verse hatüo itüoh hüyange Kahwang ngao ampu pai me nange i sha ipu ni ji hüyangpoi hatüo verse ja me hanghipa explanation, hanghipa meaning me teman-e nyanpu nang hatüowa hahlak wongpong yang, nange shinge yahlak wongpong yang. But don't be blind and the deaf and dumb by the knowledge. Hüyangpoi nange shinge yahpu tangme nange mükpumpa ne, nange shinge yahpu tangme nang napanpa ne nang tame Kahwang ngao i shinge yahpu tangme. Where God keep talking to you. Ampu kante me nang te Kahwange yelakpe nang te ngao yahpei. But we don't hear, we go in our stream. Hüyangpoi teman-e Kahwang ngao nang te yelakpe hatüo Kahwang ngao yahpoi hatüo yejaipe nang jing stream, nang jing knowledge, nang teman-e shinge yahpu tangme teman-e kemnang. That's what sometimes God seeks. Tüo jingne teman-e hipak te Kahwange yamnang. Last example we will give and we will pray and we will conclude. Tao kümne example ja leppu ja iyange teman tam shola. God says to Samuel, "I found a person according to my heart." Kahwange ipu hatüo Samuel te ipu, tao ümong mongpu ja Kahwang ta hatüo tüoki sheyangki. Do not look at his physical. Hüyangpoi Kahwange hatüo Samuel te ipu, i jing physical i pumtang te nange ta lei yo she. Do not look at his height and the physical and the appearance. Aopu i jing height, i jing appearance hatüo te ta lei yo she. I know he's good for nothing. Tao shingnang iye wongpong ne yemengpu kahta ja ngohnang she. These all kinds of worldly things only look by the people. Tüokhei hatüo kahtoknyu imei üshei kahtoknyu me ngohpu kahtalan üsheiye iye ütok omeipu te leinang she. But I, the Lord, seek the heart. Hüyangpoi taowe mongjang te hüyamnang she hatüo Kahwange Samuel te ngaoyangki. I see the heart. Tao mongjang yamnangki. What goes over here? Nang mongjang me hanghi ngai hatüo, hanghipa ngoh hatüo mongjang te yampe she. When Samuel visited to David's father home, Aope hatüo Samuel i David nok te peiya tüo. He said, "I want to anoint a king." Taowe ahngpa ja lehunangki sheyangpu. So what his father done? Hanghi i hatüo David üpa hanghi ipu she. He called all good, well-educated of brothers. Iye hatüo David ijeilan khongkümpu Hatüo nike peiyangki. Were very healthy, very good in fighting, very educated. Mapu i jeilan-a mapu yonge wihokhopu me üta ne mengpulan, hüyange shehemanpu me ok kesangpu me mapu hatüo nyahponglan hatüo i jeilan nyah peiyangki te Samuel sheshao. But Samuel rejected all. Hüyangpoi hatüo khongkümpu Samuel-e reject ne meng. Asking, "Do you have any other son?" Hüyangpoi Samuel-e yelakpe tongyangki, ünye jam nang halan, ünye jam ngoiya sheyangki. He spoke, "Is there one I know?" Ngohnangki sheyangki. But it's good for nothing. Hüyangpoi iye wongpong ne yejui ja, ye wongpong ne yemeng ja iya. That is our God who choose. Hüyangpoi hatüo wongpong ne yemeng ja shepu kahta hei, Kahwange teman, Kahwang teman te kan, Kahwang iye choose ne iye le ya. Why? Hangne. David praising God, worshiping God inside the wilderness. David iye yelakpa wilderness hatüo hao yingjong me nuhoi iye, yelakpa iye yoppu kümpu loko leipu üshei Kahwang phei yelakpa ngaopu 24 hours second iye hatüo Kahwang phei ngaopu yelakpe kahta ja ne ngohyangki. It means where no one watches him. Tüome ite aopu ye ngeyapu yeyapu ye, i saha ngohpu hipak me ne Kahwang phei iye yelakpa i conversation i ngaopu hipak ngohyangki. Where no one looked at him. Ite aopu ye leipu hipak me ne Kahwang i hatüo David iye Kahwang yangpu hipak ngohyangki. Totally rejected situation. Mapu hatüo yelakpa hatüo yong rejected hipak. Ite situation hatüo ite hipak pheipu hipak ngohyangki. What we do? Teman hanghe lingpu she. We go to the alcohol, we go to the drugs, we just depressed. Teman hatüo yonge yemeipu ju meng ja pei üno nangte khongkümpu kahtalan-e reject ne mengpu hipak ja me teman hanghe lingpu she te kahtoknyu kahta teman-a. Teman-e yu hahyinglang, ünu hahying me, ünu hatüo ke, mapu me hatüo ke teman, ünu long ja, lamjongpa teman-e choose ne mengnang. But he is worshiping. Hüyangpoi David hatüopa yeje i Kahwang phei worship ne mengyangki. Not to show off. Kahta te haolak jingne, kahta ngelak jingne yeje. But when the hard time comes, Hüyangpoi aope ite shaoshipu hipak peiya phei kahtalan ngelak jingne yeje yangpoi Kahwang shishao te peiyang i hatüo worship yelak i. Learn to pray and worship God. Tüokhei teman-e hatüo hangke Kahwang shishao me peiyange teman-e yoplak, hatüo teman-e learn ne menglak me teman-e hatüo lesson ümei jan teman ya wongpong yang. He looking. Tüokhei i hatüo ke yampu. He's seeking. I yamnang. He made David king. Tüokhei hatüo hipak me iye David-a ahngpa ja ne iye li ngai. Do not look at your present situation. Tüokhei hatüo nang jing situation sa peipu nang ju meng hatüo te tahlei. God knows your future. Tüokhei Kahwange nang future nang hitei, nang shaotan hatüo nang ngoilak hipak nang jing hitei-a Kahwang shing ngohnang. In these last days, God is seeking, my dear brother and sister. Tüokhei hatüo ükümpa hipak hatüo ükümpa generation hatüo last generation me Kahwange ütingpa mongjang te yampu hipak teman te pei. If you are ready to hear God today, Tüokhei tenyih nange Kahwang ngao nange jaihupu meng. I'm going to pray for you. Tao numan jingne yoppu hipak ja yah onang. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman ja. God is going to do amazing miracle in your life. Kahwange nang jingne yasanya leipu miracle toi linglak ngohnang. He's going to touch you right now. Kahwange nang te junlak hipak. Your chains of depressions are breaking. Sa nang te jute mong sang ngohpu hatüo üshei la, lane tamlak. The big burden which you are carrying in your heart, that is God removing right now. Nang jute mongjang me hanghipa burden hatüo nange yong hanki iyi yong ki yang ngohnang ka, tenyih Kahwange nang te lane tamlak ngohnang. What sickness you are carrying through the long time, Jesus telling that is going to be healed right now in Jesus' mighty name. Kahwange nang jingne nang hipak laowe nang shangpu yaphen ja me, takmeng ja phei me nange hipak laowe ngohpu hatüo Kahwange sa nang te lane tamlak. Kahwang ngao me hatüo, Kahwang min me hatüo ngaokeng phanang. God showing today some women, those who are suffering from the different kind of a problem, which is called leukorrhea, the white discharges, they are going to be healed right now. Tenyih Kahwange üte haoyangki mapu shekolan hatüo kia white discharge ngaipu hatüo mapu shaoshipu hipak min hatüo khongkümpu sa Kahwang min me hatüo meiye tamnang. Right now I pray. Sa Kahwang min me tao yoppe. God is going to give you strength. Kahwange iman te wongnange tam. God is going to recover your life. Kahwange nang khongküm recover ne menge tam. Raga Shamtene. I pray there are a lot of people, those who are in the addiction, their chains are going to be break. Ngapu kahtalan jingne taowe yoppe tamnang hatüo ünu addiction me ngohpu hatüo üshei nang ünu tenshalan tamnang. Seek God, God is touching your life. Tüokhei Kahwang yamtüoh, Kahwange nang üyin te jonnang. Many people are not able to sleep at the night. Mapu kahtalan yannang shipu shin ngoiye yokpu ma shaoshipulan nga ngohnang. I pray God is going to touch you. Kahwang min me taowe yop iman jingne yoppe tamnang. Teya me peiye iman shinpu me ngoi shi oklak jingne. He is going to give you peace. Iye nang üyin te toloimeipu hatüo peace pha tamlak jingmei. All my loving dear family of Nagaland. Moilan taowe kenpu Nagaland family lan. All our Christian brothers and sisters of Nagaland. Moilan Christian family lan. God is seeking. Kahwange numan yam ngohnang. You too seek God. Tüokhei numan-e Kahwang yampu hipak me numan-e Kahwang yam le yepu hipak me. May God bless. Moilan Kahwang numan pha. Amen.